Kéto kéné Pak awag-awag. Angkén pas sing trima deh, serang Pak, serang deh. Ya, kéto angkén ring jani ko. Nah, lanjut, luwung, lanjut sih, Jok. Ada dana, ada dani lawan sira para. Titiang sampun, titiang sampun, Ratu, Ratu. Kamu tuh jangan begitu, aku nih cewek ting-ting kau. Cewek ting-ting. Ya, makanya kalau udah saya ngedeng kebiasaan. Nggak bisa, enggak jadi. Ternyata liu pengayah, liu pengayah. Uli sulup sira Sang Hyang Déwa. Aduh. Nah, Patih Maling Mengguna. Inggih, Dura Sang Guru Sapas. Né mara seken Gusti Patih. Né mara seken. Nah. Kak, cang gelem uli buah. Oh, gelem. Mara aja pesuri RJ rumah tangga, ya. Rumah sakit. Ada Bangli, kene-kene, mulih-mulih. Ada mapriksa, Pak. Udah, Pak, orang. Weh. Dija, dija ada mapriksa, Pak, dija. Itu naik. Yo, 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 dengan mapriksa. Jangan ke mana-mana, terus tonton Bali Kembang Channel. Jangan lupa subscribe, like, and comment Bali Kembang Channel. Kéné gedé, kéné jalan. Anak yang mabiayota. Duh Déwa Ratu. Tumbén titiang nepukin anak jegég. Déwa Ratu. Iya. Aduh. Mai. Ini tua kalau nengke. Duh Déwa Ratu. Engkén. Tumbén tiang nepukin anak, no. Engkén. Gigin iring, ah. Iya. Yang gigin jane mangikih jit ni benyah jit ni. Weh, Bang. Engkén. Dua gigin. Engkén. Ancu biasanya. Lu ancu, eh? Engkén. Becik-becik kan. Eh, awak luwung ke didi ada aja maju kok, boy. Aduh. Ni ada anak jegég, teko. Tidak ada anak jegég. Kedarang tuli. Titiang anak jegég. Pak, cerekeng ngedeng, Pak. Siap. Ah, siap, Bu. Siap. Niki nak nutup yadnya, nggih. Ah, nutup yadnya niki maksudnya? Dados ngarian penyejak malih. Sing, Ajik Déwa mauk mara, Cik. Mauk, inggih. Gulu-gulu kecang. Inggih. Nah, sing ada sesuunan, sing ada betara dini. Tuh, ada aja barang landung sing masaluk. Maksudnya? Mara jelema semua apa kegedean? Ah, ya. Nyi bos ajum dadi nak eluh. Maksudnya ajum biasa, nyi bos, nggih. Biasa, nah, nggih. Liu, nak Gusti Déwa liu dini. Sing perlu sing kéné bersikap. Kéné kéngkén, kéné kéngkén. Ya bener, jujur, ngomong, nggih. Dia matipu, dia matipu. Majujuk, majujuk. Main bani beda dari ini panggung, eh. Majujuk. Ih, Ratu gedé. Sing, ada mesra gitu, sih. Sudah memesuah, mati sudah memesuah. Ingat dong. Ingat mangku ketika ngosong malah. Langsung pembersihan tangan. Wah, sudah suah, wah, mati sudah suah. Wén, perjelas, Bu, eh. Nah, iya tadi yang aku sing dadi yang ninding. Yén mangku sing dadi ninding soroh masukupat. Céléng, bangkus. Ada jelema lengah adane. Iya, to bola sing nawang. Iya. Sing nawang. Iya. Kacang lan mantan mangku nih. Ngomong, eh. Onyo pergina mantan sini. Ujuk, ujuk. Ujuk emboné lek ati ini. Wéh. Nggih. Yén moto ngajajang biasa kedateng matoné nah. Iya, tuh, jeneng. Tolih jani timpalé tuh sing tepuk wong jujuk. Bewatan kena bawa jelemané. Bisa nyi ngoyong. Héi. Coba ya. Ibu, sami cén nih. Niki sekar mau batis apa hitam? Kéngkén, percaya? Cikedék. Baru aja percaya. Seumur hidup Tommy aja nebo entut misi jeriji. Maksudnya kéngkén? Berarti kéné ini berjalan lu. Oh, patut. Lé, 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 lé. Si bebang wada jeg bahagia aja hidup, Ci. Tahu aja. Bodoh ini. Entut magergaji. Yé, majerijai. Hah? Majeriji. Om Swastiastu. Mara ya sopan. Sugra jero gedé. Eh, sih. Jero gedé manggo. Sing yén jumah carané jelék kéné jero gedé ada. Jero gedé inget. Jero boromon gedé désa. Oyong malu nang kesemen ke kéné, kan? Sakit buang cedek aku. Sing cang ngalih-ngalih di jemunyin katak ngono. Kéngkén. Kokok, kokok, kokok. Dija nyambung batis nih, cerita sok bikin modifikasi nih, bocah. Maksudnya? Ya, gitu, potong malu las, Jupiter MX cang jumah kéné, Bu, getep sambung. Persis modifikasi kéné, Bu. Wadan kenapa jelema motor lah, ya. Yes. Oke, lah, ya. Kenapa, sayang? Ini baru rumah. Eh, baru cocok. Bangkung sih, kucit sih. Bedingah beli. Kenapa? Né mara cocok, bangkung sik, kucit sik. Beli orang kucit, cang orang bangkung. Bajan tuh. Jangan bersedih, mari kita bahagia. Ah, tuh, adi bahagia. Jadi cang metakon kén beli. Kenapa ada kucit? Karena ada bangkung. Kenapa ada bangkung? Karena melahirkan kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Perbuatan kaum itu. Ah, cocok. Oh, cara ini tahu. Eh, ini cuma lengah, nyi. Kéngkén. Betawang kau tumben kan aja deh, eh. Maksudnya? Memeh gedean jin. Ci sedang nungging ini pesu, Pak, kucit lekad langsung. Kéngkén. Kéngkén. Oh, jam ini nak gede tuh brengsek sati babi ini. Tuh bungut ada dengar tawang beli. Apa nih? Barang dengok. Yang mau waduh tuh. Bungutku cacatku. Bungutku. Aja barang dengok yang mau waduh. Apa orang tot kone misi jeriji. Misi jeriji. Oh, tuh lebih besar tuh tiba beli nasi kat kloset. Kéngkén. Orang batis modifikasi. Batis mesti sok kasih. Nah, batis orang sok kasih. Modifikasi. Sok sih kasih. Modifikasi. Bisa sing orang modifikasi. Oh, bisa. Oke. Nah, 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 nah. Beli itu lah barang gedhe beli. Yang kedo sing. Ada makejang sarwa duka, yén sing ada luh, nyén kadén nyén. Nah. Yadnya pragat yén sing ulian istri-istri pragat, pragat. Oh, tinggal. Si baja, agiang nang luh. Petang lemah, kuda, kuda, kuda. Apa aja kuda jelema apa aja? Motor mati jelapnya ke daging dah, Sa. Sing ngerti apa? Idang, semenang. Ini pedang munyi di sana. Raga bisa ke pura buat amebak ya. Eh, sisi, nggak tak kayak jelema, uli terasmen ya, sisi. Pedang, lo beng-beng, aku ada ini. Lo, sing ngerti makanan apa amonnya yang anak lo? Merta anak lo tuh di kuping ya. Oh. Mati. Bedinga. Mata oke klik-klik kena pongpongan. Pongpongan apa matane klik-klik? Oh, sing nawang pongpong ya, apa sih? Nawang pongpong. Kan apa pongpong tuh beli? Apa? Yo, mesti mata dah. Man klik-klik matane. Sing matane duduk klik-klik. Aja jadi bacot tuh di pabrik. Aja ini apa tinggal doang rayu aneh. Iya, Pak, kok yang mulai dikene orang. Oh, bener. Lempung. Magelar. Eh, lagune mara alus. Malah semut. Rasanya manis kemo madu. Badannyané kadi badan céléng. Ada cek brengsek san jelema itu no. Oh, nak orang yang sekan gitu. Maksudnya? Rambut dengan sama kemu riris. Susu nyangke. Wéh, juga denge kembang. Bangke. Tuh, nah, tahu aja. Kéngkén, kéngkén. Dulu. Kéngkén, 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 kéngkén. Tadi dini ngejang bau. Terus cepet ada nih. Ya mau sing nawang, ajang, lalu ajang. Sing ada lalu sing beragan. Nih orang Cipau. Mana pada? Nih ada nih lengenan. Apa? Lengen, lengen. Lengen, lengen. Sing nawang. Nih ada bagian arjo, nih ada liku doang nih. Nih ada kunci bu liku nih, nih. Nih liku dan nih ada gelungan, nih ada kuningan. Oh, bungut ci. Nih gelungan, nih kuningan, nih langkir. Ndang sia pujut. Bener ya, nih pujut samping nih pahang. Nih kelulut, ini kelulut. Nih ada bagian arjo liku. Oh, liku. Nih gelungan, nih badong. Kemarin bener. Nih ada kebaya, nih paling agak di 40 sih. Eh. Kayak udah. Udah campang gitu, campang. Cek sponsor nih toko Nyoman uling ibu. Nyén ya kadéna, nyén ya kadéna. Iya, Bang. Ten, sing nyaman cang nih meli kebaya ji 40. Oh, apa nih, Kak? Oh, ini mana? Itu biasanya. 1 juta. Wow, wow. Mana gulung? Sekarang lah, sekarang lah. Ini ada nih kebaya. Ini ada nih angkin. Betul. Ini kulitnya ada nih ampo-ampo. Ini ada nih oncer. Nah. Oh, tawangnya. Eh, dia sombong apa tawangnya? Mana apa ada nih? Apa ada nih? Eh, nak cenik takoni bapak nih, nak kena pak niki lama nih, Pak, nih. Eh, oh, ning nak kena nih. Dia ada lama, bu, lama niki nih. Rumah bu lama nih. Konyang, oh, ini ada nih lama. Nah. Lima nih apa main baru lama. Lama, lama tuh sih kan ini di sanga-sanga. Waduh, lama nih, nih. Ini lama, nih. Lantang tegeh, lamane tegehan. Oh, ini bawakan, bawakan lama masih. Aduh, aduh. Ini bawa lama masih. Aduh. Mémén cang ngelah bawa bringket sing memotih, sing mepardo gitu. Beh, mepardo, mepardo. Sing mepardo, sing memotih, motif, motif bulu-bulu. Oh. Kenapa ada nih? Lepek. Apa? Lepek, sing lama, lepek. Eh, beli nawang. Masuk lepek. Apa, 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 apa? Dija dong, Mas, nih. Apa? Lepek. Ya, beli. Beli. Apa? Lepek cang ijo. Ngisi lepek asli. Mana apa? Kon bulu. Sing kon bulu. Apa? Kobokan. Apa besar? Model beli liu munyi. Cara bebek kuak, kuak, kuek, kuek. Liu munyi ngobrol janji. Wah, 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 we, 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 we. Jungklang-jungkling mencintai, ngundang beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Balas, Ger. Udah nyai liu munyi. Cara mémén cangé cuma. Liu munyi pasti mati. Jungklang-jungkling mentiktokan, tanah ngeling semerumah. Aduh, sakit hati ini. Muda nyai liu munyi, caro céléng cangé cuma. Liu munyi lebihan tai. Prek, prek, prek. Tunggang-tungging menyirami, jumplang-jumpling mengoncengi. Aduh, pengek tain nyai. Ada nyai liu munyai. Dong sing ngelanglang adi dong pait gedé-gedé telah. Ada nyai liu munyai. Munyi jam lo gitu. Sing payo kasih. Gedé, Bu. Bénjang kan malah mondok adi sing mau bisa gedé ya. Eh, ya gedé. Eh, lagu terbaru. Lagu apa dong? Sekali. Mas, lagu kéné, Mas. Yudi, lagu apa? Yudiana, Yudiana. Yudiana. Penyanyi Yudiana pendatang baru. Yudi Krisna jadi Yudiana. Yudiana, Susi Sawati, Susi Sawati. Oh. Yudiana. Uning, uning, lagu baru. Penyanyi baru Yudiana. Oh. Susi Sawati. Penyanyi baru nih. Uning, Yudiana. Kan, nggih, mangkin dia ngendingé. Yudiana, Susi Sawati. Yudi Supadmo nama, Ci. Yudiana, Susi Sawati. Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati. Orin Yudiana mai jep. Kaplester cang bungut. Wati Susisa. Susisa. Penyanyi ulin nih. Aduh. Yonar. Yonar. Ini Yudi Sasina. Jadi Yudiana. Mani Yudit bisa. Sekarang melian nepuk Yudiana. Orin. Jang plester bungut. Plester. Pang sing jang ninggang kene. Susi Sawati. Kejing-kejing, kejing misi kebang kebing cuma. Gending, gending yang gending, nah, kita tuh gending, gending, lo tuh ada yang ngerayu. Gending Aa Sidan. Aa Sidan. Ada yang ngerayu, ada, ada dawet, ada masih. Ada dawet apa? Ada dua tuh. Dua. Dawet mana? Ada beres. Inargama yang pancawarane. Oh. Apa paling cilik nada aja nih. Manis pong paing wage ada kuangane, kuang umanisne. Lagu nak ngerayu, tapi ada masih lagu ajak duet. Ajak duo saling. Ajak duet ini kayak maksudnya. Gini, gini, duet, ada nyikir, beli nyikir. Lah, tuh. Gus Jody bebangke ada lagu-lagu gitu gendingan sih. Maksudnya gendingan yang kayak gitu. Ini gitu. Gitu. Oh, saling ngisi ya, kan? Oke. Kita nyanyikan dulu. Saling ngisi, saling sebuah lagu. Dari anak lagu saling ngisi itu Dek Ulik ngelaru. Oh, Genggen, gini, gini, yang Dek Ulik ngelaru. Genggen, Dek Ulik ngelaru. Ada genggen. Genggen. Ini mesti bulan-bulan. Genggen, genggen, genggen. 3 bulan sing kena aku lagi ibi. Aja nang ngelaru. Anyar gratis. Orin dia istirahat di pejeng. Dong, kembali kan. Kenapa? Ya, lagu apa nih? Lagu dawet. Hah? Lagu duet. Lagu duet, nah. Saling Sugi bersama. Saling Sugi. Ah, sudah. Saling Sugi, nah. Saling di situ Dek Ulik jauh di udah lagu. Sama kaset. Asik. Langsung mulai dicampur. Kene suba agete manumadi, dadi anak muani ngelah tunangan cara Bangli. Tugas nganggurin ibi, iluh mapakean seksi, persis cara celeng maenci. Tugas ento pas ya umahne sepi, misi lampune mati, iraga negak di sisi. Rimai pakean jani mumpung umah tiange sepi, jalan jani saling ngisi. Ketuk-ketuk bayun beline jani, nepukin li, li, li. Lila, lilu, lila, li, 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 li. Ini pakai nini, dong, ini nini. Iya. Bisa makan. Si Muhammad Soeharto bangun. Udah, udah. Nah, nah, bisa makan apa sih? Siap. Nah, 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 nah. Ini pragat lagu. Pragat, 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 pragat. Ketuk-ketuk, bayun beline jani, nepukin li, li, li. Kodak pada menep tuh, kodak pada menep tuh. Gedong ini, gede, Bapak. Gedong ini, Pak, Jawa gawang. Angken pas sing trimo lho, salam, Pak, salam, Pak. Ya, gedong angken ning niku. Mau lanjut, mau lanjut sih, Jok. Langkah sih, banyak, Jok. Ketuk-ketuk, bayun beline jani, nepukin li, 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 li manadi. Beles mara ngisi beli. Beli jumun jani tiang suka makita gati. Makita pacak lindung beli. Adi ngindang buka kedis sesapi beli ngintip uling kurijit adine misi tai. Resem, resem. Dua orang ibadah, dua orang ibadah bisa oleh timpal kan. Ubah, ubah aja bener kan aja mau enggak. Orang nih. Adi ngindang buka kedis sesapi, beli ngintip uling kurijit adine kemo mai. Oh, iya. Rasane kadi mengipi laksanane ngajak beli, tugas pipi saling ngisi. Asik. Halo. jelemané né. Wih, nama genjek, dia kecil aja gede. Kacang ijo jembung, kacang ijo jembung, kacang ijo jembung. Yén pasang né jelemané né. Iya, Luh Déwa Ratu beli. Malah déwék bakat beladak lutut beli nyén, nyén ya mirip. Inggih, durus, durus medal Ratu. Sira rakriyana patih Rugluk. Dadi Ratu patih. Patih rai. Inggih, durus, durus medal Gusti. Titiang sampun sayaga Gusti. Silakan. Titiang, titiang. Ayo, tuki cenunaning pariatu. Titiang sampun siaga. Nanak sepengerau, sepengenang paduka Gusti Patih. Inggih, inggih, patut, patut, Gusti. Singgih. Oi, waduh, dadi. Oi, waduh. Titiang sampun macelana, sami. Adi macelana. Tapi ini kan sampun saya. Oi, waduh, waduh, waduh. Waduh, iya. Inggih, titiang sampun. Titiang sampun. Ratu. Yatno, yatno. Kuno nih. Eh, pikul gitu, eh. Gamen patih gedeg. Sing bawah patih. Hancur. Kadang layang jangan, bukan. Wah. Ya. Hidup harus sisio. Enggak gitu. Iya, iya, iya. Iya, iya. Enggak lo, enggak lo, Gusti Patih. Lucu. Eh, Pak. Menang-menang dumun Gusti Patih. Gusti Patih. Parekan Palungguh Ratu sapunapi niki? Adi jak marap kaja. Marap kaja. Marap kaja. Marap kaja, eh. Marap keluar, kita baca dulu, Pak. Marap kaja. Paling gunung, kuda. Sampun negak, pun. Ampun. Titiang sampun negak, Gusti. Menawa kita tan weruh. Teh Gusti stres. Stres. Ya apa ya, ya, Teki? Tunggu. Sing ulun. Saya Teki. Tangan oleh. Hah? Sira, sira. Sira, Roh Kriano, Patih Rumyuk. Iya, ya, manandang Patih. Bibrayu. Ah, nyebut bae. Hidup becenik selem hidup. Ngedeng. Daripada tombel kuda benyang. Lebih baik tombel kuda benyang lagi gigi, kita sing lagi gigi nak pusing. Ah, kita sama. Banyak gelah cenik-cenik kéné beban ni. Nggih. Kéngkén ni ngurung jajai ngurung banyak. Mapan Palungguh Ratu. Gedé itu. Oke, ini mesra aja kayak sih ya. Jemus lah. Aduh, resep, resep. Kerek, kerek, Gusti Patih Rumpiung lagi. Malu gelah ngagas, ibu-ibu terus nelik. Pasti berpikir kén lato-lato tiangé. Oh, ya, ya. Resep kéné, Gusti. Udah ada sekali mangkit. Tegak, Ibu Badar. Tegak ada, Ibu. Ada nih. Matur aja patih. Gusti Patih. Mangkin ini ngatur Gusti Patih. Sing ling. Belik-belik sepatu. Moyok. Dia bilang. Aduh, moyok. Sesak napas, ya. Moyok. Kau ngatur aja Gusti Patih. Ini lah, ini. Moyok. Mau kengken ini, nah. Apa aja cepat? Ini bagus sebenarnya. Nunas syukur apa tidak? Iki wang jero sesak napas, perlu oksigen. Modal sakadi semeng, napi cari. Dong kengken sedot ini Patih. Itu Patih sengkel wong ini. Napi Gusti Patih sing biasa makipang polos. Pang harus gitu. Luas. Mau wacana. Paman ada masalah aja dia. Tadi nyengke paman itu. Tadi apa napa? Iya, mirip dengan nang merah. Lah kena pada kumigil. Iya, tekon. Aduh, aduh, aduh. Itu yang betari, yang betari rauh. Siapa yang waktu? Itu. Payu calon nenek. Inggih, durus, durus. Ada dana, ada dani lawan sira pada. Titiang sampun, durus, Ratu. Titiang sampun, Ratu. Durus, durus, Ratu. Ya, Ratu. Jadi kita ana bawi seranggi. Ini ada bawi seranggi. Madiang, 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 madiang. Kena tadi apa? Tadi Warunata. Dia Ratna Manggalai. Apa ya sing bisa? Donang, engen pungset nih, nah nih. Aji seksi. Donang, donang, lah, donang. Eh, yo lah, penekan nyonyo nih. Ini mana ya, Mak? Aku tak bisa pentas lama karena laguku. Lagu apa? Laguku tidak begitu baik untuk didengar. Eh, lo, dong sing ngelah tata krama. Sekan nih. Ini nak karya dong, ngeledak mesiot main makejang ibu-ibu ngapa. Aku bilang sama panitia pura Madya Dewa, jangan-jangan aku diajak nari, aku men. Hah? Ya benar, kalau orang men di Bali nggak boleh ke pura. Tapi di rumahku men biasa ke pura. Tidak boleh. Di rumahku biasa. Men apa? Men gedé, men putu biasa ke pura. Oh. Aku lagi men dia bilang, kenapa? Sudah berapa hari mennya? Aduh, hari pertama sedang terus sakit sekali yang nyokon, no. Terus? Tadi aku ke kamar mama, aku udah bilang, aku mau nari di Sawo Gunung, Ma. Oh, aku ndak punya sopte. Aku ke kamar mama, ndak punya sopte juga. Terus pakai apa sekarang? Aku pakai sambuk. Pakai apa ada nih? Aduh, babak pi kangkung. Iya, dong, Dewa Ratu, ya, dia marah saja, saja, Rai. Ini dos, ini yang pertama, kan? Durus. Inggih, durus, durus, Sang Ratu. Durusan, durusan medal Ratu. Niki sisian 800 sampun payu. Inggih, inggih, durus. Ai. Ai. Aku mau pakai sopte dulu ya. Naik. Nang takut. Nyeh, dia nane. Ih, nang kletekan rai potongan rai. Aduh. Adi jang suba gedé to, ben gedé nang basangné nak kéngkén to. Loh, adi gedé kéné basangné lo. Sing nawang. Iki anu apa basangné sing nawang? Engkén, anu. Nah, engkén gedé basang nak beling. Sing nawang. Adi sing nawang. Nggak lo basang jana. Kamu tuh jangan begitu, aku ini cewek ting-ting kau. Oh, cewek ting-ting. Kalau boleh tahu namanya siapa? Siapa? Namanya kamu? Nama saya? Ya. Kamu tahu? Saya belum tahu, makanya saya tanya. Siapa nama kamu? Nama kamu? Oh, ini jelas bodoh lah dia main. Siapa kamu bilang bodoh? Kamu. Kamu itu bilang-bilang aku bodoh, memangnya aku. Ya. Aduh, beres namanya deh. Dija maan panganggo kéto, dija? Kamu nggak tahu hari ini ngatur raya di Pura Sawo Gunung. Terus dapat kamarnya di mana? Iya, dibeli. Di mana beli? Iya, di dagang kamarnya, masa dagang sampi beli kamu itu. Terus itu bebannya dapat di mana? Ini tradisional. Oh, tradisional. Kalau orang ke Bali itu dulu pakai seperti ini supaya tidak kena ininya. Ini apa dong? Ini harus tahu itu. Oh, terus belinya di mana tuh bebannya? Sama. Jadi satu paket ini tidak dagang kaman sama dagang kainnya itu. Di mana tempat dagang kamannya? Itu udah di mana? Ya, di Jengidam sih nang mau belanja udah nih. Kamu ngerti hari ini mau ngayah ada persiapan calonarang. Oh. Iya, iya, iya. Ai, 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 undang yang ini, ai. Lurus medalan, lurus medalan. Ratu. Kegesonan medalan nih. Dan lurus medalan. Durusang, durusang. Kusung ada wat ngat ngat. Ada galuh. Nyén orang ibu ngangsal. Jadi apa aja kenane nih lo? Ini Ratu. Bengong nyi nepung, Cak. Déwa Ratu. Yang boleh malu, yang boleh. Eh, yang malu. Kena dadi apa? Dadi apa? Dadi apa? Pasti nyiri nepung, Cak. Ini kayak kaliwat jegég dadi nak luh. Inggih. Eh, da sombong. Minggu nih, oh. Kenahné kena tengah tijang, sorry, kena. Aduh. Édéng kebisané nak tija. Ya, makanya kena tijang, édéng kebisané. Ya, tak bisa minggu jadi. Hai. Woi, Ratu. Tuh, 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 tuh. Dia yang meninggal, gitu. Iya, ninggal, Bu. Benar, kéwala cara mapakaian. Pakaian sing bisa. Inggih. Yén nak dadi liku melangan pencaruto nah nawang. Yén nak kéngkén nih. Dia baju kutang di sisi, nyonyo melesit nih. Kéngkén tuh, belang lo pakaian. Baju seksi dia. Mau baju asbak. Tuh ji kuda, tuh brokat, ji kuda. Ji kuda. Oh, lu, lu. Ternyata liu pengayah, liu pengayah. Ori sulup silup Sang Hyang Déwa. Aduh. Nah, Patih Maling Mengguna. Inggih, Dura Sang Guru Sapas. Né mara seken Gusti Patih. Né mara seken. Nah. Ini apa ceritanya? Saya dagang sate. Kenapa saya digamblin begitu? Saya dagang sate. Kok pakai sabut gini? Aduh, dingin saya. Udah lama di Bali? Udah sekitar 20 minggu. Udah terlalu lama. Saya jual sate di Pasar Pejeng. Sate apa? Pejeng. Pejeng. Pejeng, pejeng. Oh, saya susah bilang pejeng. Udah bisa. Jualan sate apa? Jual sate kambing. Sate kambing. Sate kambing. Pasti laris ya? Wah, laku, laku sekali. Sate kambing kadang-kadang orang ada pesan, pesan daging-dagingnya saja. Oh, gitu. Kadang-kadang ada lemak-lemaknya saja. Kadang-kadang lo dan lo tu butuhnya saja. Lo dan lo tu butuh kambing. Dalam air dingin pulang aja yuk. Ini bagus sekali, kumisnya bagus. Ya, tumben pakai kumis, tumben. Mengganggu kumis saya. Bukan mengganggu, kan dikuris saja. Boleh. Ih, dari kisih kan? Tadi dari bocor. Oh, kok ini ada kumis dari kisih kan? Ya, biasa kumis transmigrasi. Ini lah gede. Ulian pesumpah siluman ada dagang sate. Nah, nah, iya. Iya, seprei. Iya, yang mirip dan dagang sate. Dong dicoba keliling dunia cacak sibuk ngurusin tamu. Boleh, siapa mulai? Buduh-buduh kéné. Nih, Pak, cang gelem uli puan. Oh, gelem. Mara aja pesuri RJ rumah tangga, ya, rumah sakit. Ada Bangli, kena-kena, mulai-mulai. Ada memeriksa kan. Ada orang. Dija, dija ada memeriksa kan, dija. Itu naik. Yo, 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 dengan memeriksa. Yo, yo, yo. Keras gelem, eh. Aduh, samen nih, samen nih. Semua dari Madura. Aduh, pokoknya. Kéné lah, kéné, kéné. Mapan Yanjo suba jalan, yang bini gelem kaé, mati lah pasti masalahnya. Oh. Oh, gitu. Aduh, mulai, mulai. Nah, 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 lu gitu. Iraga ngayah, belum segelem-gelem. Saja bingung belum ini. Beda di pate, beda di dagang sate. Makena-kena udah kadanya kalau dari Superman. Nah, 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 tawang masih cang lucu, no. Yang minum bola kok beda, Lem. Aduh. Ini kali. Namanya itu kaget sih. Nah, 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 sih, coba kita daripada gelem lah, kan. Lihat aja ke dokter. Mau pamit aja malu. Aja ke dokter spesialis, coba. Dokter spesialis. Ini, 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 gitu. Ini gede. Kamu bilang ada jahit lah, penyakit. Ini gelap, betul. Ya, di hijau aja, aja boleh jadi. Allah. Ini, ini, ini. Pikir ini jorok-jorok, kan? Mau lingsir-lingsir, nunggu ngidong gitu. Eh, ngalun deh, kagak mati. Saya ibu, ini. Nih, balik-balik, balik, ini persiapan apa lu, Ray? Gelem-gelem gini, alih pergi tuh. Nah, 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 nah. Eh, ngalir, ngalir pada lem. Nih, nah, nih, sami niki, aduh, pun gelem. Aduh, yang gelem. Nah. Nah, wah, ada nih nama yadnya, nah, ada nunas ijo. Saja. Nunas ide ijo, kedé yan boya, kedé pengunjung. Nih, ada nih yadnya mau mati apa? Saja, saja. Eh, walau raga nak ada nu lantang bejalahan. Mana? Sing jani kan odal mani puan nu ada odal. Beb itu lantur. Atur raya. Kang Wang moné malu boman makedé, Kang Wang malu moné mani puan ngidang bin bin. Pengen. Pak, kanyang dulu ya. Cepet, cepet. Padahal melucu. Ini sana aja panjang. Ini sana ini mana. Aduh. Cocok jadi Ragina Taban. Ini kok Rangga di Taban moné iki pasti aneh. Iya lah sandal nih. Aduh, aduh. Sing ada sandal tipisan ngenyum. Penyilih bewal. Nah, nah, lah, nah, gitu. Inggih, dalam sami. Rauh riki dumun di dalam Sekadar Raya. Menawi kita wénten iwang. Iya, betul. Patut pelaksana tiang kala di Sekadar Raya. Niki wadah ané gegonyangan. Iya, betul. Dumugi ngawirena sajeroning pakayun Ratu Ida Dané sareng sami. Titiang saking Klepon Mas, titiang Tompel. Titiang Sengap. Titiang Sokil. Titiang Kebo. Titiang Lo Jamblang. Sarengan Do Wiwi taler segegong S G M. G M. Bener nggih? S G M. Sarengan Yamaha. Ini. Nggih. Ngelungsur geng pangampura. Taler jani jero bedésa. Nggih. Taler krama sami. Nggih. Masyarakat, tukang aspal, tukang penek nyuh. Lungsur pamit. Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Iya.